Sous le ciel étoilé des vastes plaines Maasai, là où la nuit respire et où le silence parle, chaque vent porte un murmure ancien, et chaque pas résonne comme l'écho d'une mémoire oubliée. Ici, la terre se souvient. Elle se souvient des rois déchus, des promesses brisées, et des destins écrits bien avant la naissance des hommes. Ce soir, je ne vais pas vous raconter une simple légende. Je vais vous confier une histoire transmise par le souffle du vent, une histoire de sang et d'héritage, d'amour interdit et de haine dévorante, de secrets enfouis trop profondément pour rester éternellement cachés. C'est l'histoire d'un enfant que le village ne comprenait pas, d'un cœur qui écoutait ce que les autres refusaient d'entendre, et d'un destin plus grand que les lois des hommes. Car parfois, il suffit d'un secret révélé, pour faire trembler un village, réveiller un royaume oublié, et changer à jamais la vie de celui qui ose écouter jusqu'au bout. Dans un vaste village Maasai, là où les huttes rondes dessinent un cercle parfait autour du feu sacré, la nuit tombait doucement sous un ciel rempli d'étoiles. Les flammes dansaient, éclairant les visages, tandis que la savane retenait son souffle. C'est ici que vivait un jeune garçon nommé Nkoru. Depuis l'âge de 6 ans, il avait grandi sans son père. Un vide silencieux, comblé par la présence de sa mère, Naïcha, une femme respectée, connue pour sa sagesse et son regard qui voyait au-delà des apparences. Mais Nkoru n'était pas comme les autres enfants du village. Quand les rires s'élevaient autour du feu, lui s'éloignait. Quand les autres jouaient, Nkoru écoutait. Le souffle du vent, le murmure de la nuit. Certains le traitaient de rêveur. D'autres, de fou. Un soir, assis seul sous un vieil acacia, alors que la lune éclairait faiblement la terre rouge, le vent se leva soudainement. Et dans ce souffle, une voix chuchota, « Nkoru, ton sang porte un secret que le village ignore. » Son cœur se glaça. Terrifié, il se leva et courut vers le village, sans jamais se retourner. Mais ce secret, il le garda enfoui en lui, car parfois, le silence est la seule protection. Face à un destin qui s'éveille. Les saisons passèrent, et l'enfant devint un homme. Nkoru grandit, forgé par le silence, endurci par les regards méfiants, mais porté par un courage que nul ne pouvait nier. C'est alors qu'il croisa le regard de Sila, la fille du chef du village. Belle comme l'aube qui se lève sur la savane, lumineuse, et pourtant déjà promise à un autre. Entre eux, l'amour naquit sans permission. Un amour dangereux, un amour interdit, car dans le village, certains liens ne devaient jamais exister, et certaines frontières ne devaient jamais être franchies. Pourtant, la nuit, quand le feu s'éteignait et que les étoiles devenaient les seuls témoins, Nkoru et Sila se retrouvaient en secret, loin des regards, guidés uniquement par leur cœur. Un soir, sous le ciel profond, Sila s'arrêta, et le regarda longuement. Puis elle murmura, « Nkoru, je sens que tu caches quelque chose. Même ton regard me fuit parfois. Qui es-tu vraiment ?» Il voulut répondre. Il ouvrit la bouche. Mais le vent se leva brusquement, plus fort, plus insistant, comme s'il refusait que la vérité soit dite. Et dans ce silence imposé, Nkoru comprit une chose. Son secret n'était pas encore prêt à être révélé. La rumeur se propagea lentement, puis soudainement, comme un feu attisé par le vent. L'amour interdit de Nkoru et Sila n'était plus un secret. Et dans l'ombre, un homme nourrissait la haine. Tambo, le guerrier choisi pour épouser Sila. Fier, respecté, mais désormais consumé par la jalousie. Dans son cœur, une seule promesse résonnait, détruire Nkoru. Devant le conseil du village, il s'avança, la voix dure, le regard tranchant comme une lance. Cet homme est faible, il parle au vent, est-ce cela que vous appelez un guerrier ? Un lourd silence s'abattit, les anciens échangèrent des regards incertains. Le doute s'installa, car ce que l'on ne comprend pas fait toujours peur. Alors, Naïcha s'avança à son tour. Droite, calme, inébranlable, mon fils n'est pas faible, déclara-t-elle. S'il parle au vent, c'est que le vent le reconnaît. Ces mots résonnèrent, mais au lieu d'apaiser les cœurs, ils nourrirent la colère. Car dans ce village, la différence ne protège pas. Elle condamne, et ce soir-là, la haine venait de choisir sa cible. Une nuit, alors que le village dormait et que les étoiles veillaient seules sur la savane, Nkoru priait en silence, agenouillé sous l'acacia sacré. Le vent se leva soudainement, violent, presque furieux, comme si la terre elle-même s'éveillait. Puis, dans ce tumulte, une voix résonna, claire, impossible à ignorer. Tu n'es pas seulement le fils de Naïcha, ton père n'était pas un simple guerrier. Tu es le fils d'un roi exilé. Ton destin n'est pas ce village, mais un royaume caché. Le cœur de Nkoru se mit à trembler. Tout s'expliquait, les silences de sa mère, ses regards fuyants, ce nom qu'elle n'osait jamais prononcer. À l'aube, il la confronta. Naïcha tenta de résister, mais les larmes trahirent sa voix. Oui, murmura-t-elle, ton père était le frère du roi. Par jalousie, il a été banni, condamné à l'exil. Elle posa sa main sur la poitrine de son fils. Mais son sang coule en toi, Nkoru. Et aucun bannissement ne peut effacer le sang des rois. Ce jour-là, Nkoru comprit que sa vie venait de basculer, et que le vent ne lui avait jamais menti. Dans l'ombre, un regard avait tout vu. Tambo, consumé par la jalousie, le cœur empoisonné par la peur de perdre Sila, et par la haine de voir Nkoru s'élever.
Sans hésiter, il tourna les talons et courut vers la hutte du chef, la respiration lourde, l'esprit en feu. Devant le pouvoir, il lança son accusation comme une lance. Nguru veut renverser ton trône. Il prétend être fils de roi. Le choc fut immédiat. Le conseil se réunit. Les anciens murmurèrent. Car dans ce village, le sang royal est une menace. Lorsqu'il n'est pas reconnu, sans preuve, mais sans confiance, la décision tomba. L'exil. À l'aube, Nguru quitta le village. Sans cri, sans défense, le regard tourné vers l'inconnu. Mais il n'était pas seul. Dans la poussière du matin, Scylla apparut. Elle le rejoignit, le regard ferme, la voix claire. Je pars avec toi. Sans promesse, sans retour, leur fuite fut rapide, silencieuse, guidée non par la peur, mais par le vent. Ils traversèrent des rivières aux eaux froides, des forêts épaisses où la lumière se perdait, des terres oubliées par les hommes. Jusqu'au jour où la savane s'ouvrit, sur une vallée cachée. Là se dressaient des ruines anciennes, mangées par le temps, mais encore vivantes. Au centre, une pierre gravée. Nguru posa la main dessus. Les symboles brillèrent, et la vérité s'imposa. Il n'était pas un imposteur. Il n'était pas un rêveur. Il était l'héritier d'un royaume oublié. Nguru comprit que son destin n'était pas seulement d'aimer Scylla, ni de défier Tambo. Son rôle était de porter la mémoire de son peuple et de rappeler que le vent ne parle qu'à ceux qui écoutent avec le cœur. Dans la vie, il y aura toujours des secrets, des amours interdits, des haines et des trahisons. Mais souvenez-vous d'une chose, le vent de la vérité finit toujours par souffler. Si tu veux découvrir ce qui va suivre dans Sous le ciel des Maasai, le vent porte un secret épisode 2, le royaume oublié, abonne-toi maintenant à l'Afrique sacrée.